Սիրելի հաւատակիցներ, սիրելի հայորդիներ, կ'ողջունենք ձեզ բոլորդ մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով եւ կ'ողջունենք բոլոր անոնք նաեւ, որոնք կը հետեւին մեզի համացանցի միջոցաւ եւ կամ ICFN.TV միջոցաւ։ Ուր որ էք, Աստուած օրհնէ ձեզ, առողջ պահէ, հաւատքով պահէ, անփորձանք, անվտանգ։ Եւ միշտ Տէրոջը կամքը օրհնեալ ըլլայ մեր կեանքերուն մէջ։ Մեր պաշտամունքները կը շարունակուին ամէն կիրակի։ Եկող կիրակի ժամը 11-ին է մեր պաշտամունքը։ Անգլերէն պաշտամունք չունինք, Ծաղկազարդի պաշտամունքը միասին պիտի ըլլայ ժամը 11-ին, եւ նաեւ փոքրեր բաժին պիտի բերեն այս պաշտամունքին։ Աղօթքով պատրաստուինք եւ ներկայ ըլլանք Տէր Յիսուսի յաղթական մուտքը Երուսաղէմ տօնելու։ Եկող կիրակի Ծաղկազարդի կիրակին է։ Ատկէ անկախ ունինք նաեւ Աւագ շաբթուայ մեր ծրագիրները, պաշտամունքները, հինգշաբթի երեկոյեան, Աւագ հինգշաբթի ունինք Սուրբ Հաղորդութիւն եւ ապա սիրոյ ճաշ ընթրիք եկեղեցւոյ սրահէն ներս։ Իսկ յաջորդ կիրակին, որ Յարութեան տօնի կիրակին է, առաւօտ ժամը 6:30-ին ունինք արեւածագի պաշտամունք, sunrise service, կիրակի, Յարութեան տօնի կիրակին, ապրիլ 20, Վերտուկօ Փարքին մէջ, ժամը 6:30։ Իսկ ժամը 11-ին ունինք պաշտամունք, Յարութեան տօնի պաշտամունք։ Ուրեմն, երբ միացեալ պաշտամունք կ'ընենք անգլերէն եւ հայերէն միասին, նաեւ անգլերէն պատգամ կ'ունենանք, ուրեմն, թէ Ծաղկազարդի կիրակին եւ թէ Յարութեան տօնի կիրակին։ Եւ անոր յաջորդող կիրակին, ապրիլ 24-ի ծրագիրներուն մէջ նաեւ ունինք Blood Drive, արեան տուչութիւն, եկեղեցւոյ Ալաճաճի սրահէն ներս, առաւօտ ժամը 9-էն մինչեւ ժամը 3։ Հետեւաբար, փորձենք մեր լաւագոյնը ընել, օգնելով հիւանդի մը, որ կարիք ունի հիւանդանոցին մէջ։ Սիրելիներ, աղօթեցէք եկեղեցւոյ բոլոր ծրագիրներուն համար, եւ Աստուած թող փառաւորուի մեր ապրած, մեր ծառայած կեանքով։ Աստուծոյ սրբազան խօսքէն կը կարդացուի Մարկոսի Աւետարան։ Աւետարան ըստ Մարկոսի 4-րդ գլուխ, 35-րդ համարէն սկսեալ մինչեւ 40-րդ համար։ Մարկոսի Աւետարան 4-րդ գլուխ, 35-էն 40-րդ համար։ Հետեւինք Աստուծոյ խօսքին ուշադրութեամբ եւ հաւատքով։ Տէր Յիսուս կ'ըսէ իր աշակերտներուն. «Եկէք ծովուն անդիի կողմը անցնինք»։ Անոնք ալ ժողովուրդը արձակելով առին զինք, որ արդէն նաւուն մէջ էր, եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային անոր հետ։ Մեծ փոթորիկ մը ելաւ, եւ ալիքները նաւուն վրայ կու գային, այնպէս որ գրեթէ նաւը կը լեցուէր։ Ինք նաւուն ետեւի կողմը բարձի վրայ կը քնանար։ Արթնցուցին զանիկա եւ ըսին. «Վարդապետ, հոգդ չէ՞ որ կը կորսուինք»։ Ու ելլելով սաստեց հովին եւ ծովուն ըսաւ. «Դադարէ, լուռ կեցիր»։ Հովը դադարեցաւ եւ մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիք»։ Անոնք խիստ վախցան ու ըսին իրարու. «Արդեօք ո՞վ է ասիկա, որ հովն ու ծովը ասոր կը հնազանդին»։ Ամէն։ Սիրելի հաւատակիցներ, սիրելի հայորդիներ, ահաւասիկ Մեծ Պահքի ժամանակաշրջանին մէջ կը գտնուինք։ Կը պատրաստուինք Աւագ Շաբաթ, Յարութեան տօն։ Նաեւ անդրադառնանք եւ յիշենք, թէ այս տարուան առաջին երեք ամիսները անցան։ Այսինքն տարուան մէկ չորրորդը գնաց։ Երեք ամիս առաջ, եթէ կը յիշենք, լաւագոյն մաղթանքներով սկսանք 2025 տարին։ Եւ յանկարծ հրդեհները մեր շրջանի ցիր ըրին ընտանիքներ։ Շատերու տուներ հրկիզուեցան։ Ընտանիքներ անորոշութեան մէջ մնացին։ Իսկ անոնց, որոնց տուները չակերտեալ ապահով մնացին, ստիպուած եղան օրեր, շաբաթներ, այլ տեղեր մնալու, որ մինչեւ այսօր տակաւին ընտանիքներ կան, որոնց իրենց տուները չեն վերադարձած։ Ուրիշ տեղ մնացին, որովհետեւ ամբողջ քաղաքը կարծէք լքուած վիճակի մէջ էր։ Առանց ջուրի, առանց ելեկտրական հոսանքի։ Եւ յանկարծ այս վիճակներուն մէջ մոռցուեցաւ Նոր Տարուայ, Սուրբ Ծննդեան մաղթանքները եւ անոր տեղ սկսան լսուիլ ինչուներ եւ գանգատներ։ Հրդեհի պատճառաւ տօնական օրերու ուրախութեան, յոյսի մաղթանքները վերածուեցան տխրութեան, յուսահատութեան։ Յատկապէս երբ ընտանիքներ դուրս մնացին իրենց տուներէն։ Մարդիկ սկսան ալ աւելիով մտահոգուիլ եւ մոռցան տակաւին նոր տօնած, փռչին Սուրբ Ծնունդը եւ Տէր Յիսուսի բերած յոյսը, ուրախութիւնը, խաղաղութիւնը եւ փրկութիւնը։ Կարծէք թէ ժողովուրդը նմանեցաւ աշակերտներուն, Տէր Յիսուսի աշակերտներուն, որոնք երբ փոթորիկի հանդիպեցան, վախնալով հարցուցին Յիսուսի. «Վարդապետ, Յիսուս, հոգդ չէ՞ որ կը կորսուինք»։ Եւ Տէր Յիսուս պատասխանեց աշակերտներուն. «Ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիք»։ Իրականութեան մէջ հրդեհներու ատեն շատեր հաւանաբար առաջին անգամ ըլլալով միացան աշխարհի տարբեր երկիրներու եւ յատկապէս Միջին Արեւելքի կարգ մը երկիրներու մեր քոյրերուն, մեր եղբայրներուն, որոնք տարիներէ ի վեր հարցուցին եւ կը շարունակեն հարցնել Տէր Յիսուսի. «Տէր Յիսուս, հոգդ չէ՞ որ ջուր չունինք»։ Տէր Յիսուս կը պատասխանէ. «Ամէն ով որ այս բնական ջուրէն խմէ, նորէն պիտի ծարաւի։ Բայց ով որ խմէ այն ջուրէն, որ ես անոր պիտի տամ, յաւիտեան պիտի չծարաւի։ Այն ջուրը, որ ես անոր պիտի տամ, պիտի ըլլայ անոր ներսիդին ջուրի աղբիւր, որ յաւիտենական կեանքի համար կը բխի»։ Ուրեմն, Տէր, տուր ինծի այն ջուրը, որպէսզի չծարաւիմ։ Տէր Յիսուս կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Հոգ մի ընէք ըսելով՝ ի՞նչ պիտի ուտենք, կամ ի՞նչ պիտի խմենք, կամ ի՞նչ պիտի հագնինք։ Քանզի այդ բոլոր բաները հեթանոսները կը խնդրեն։ Վասն զի ձեր երկնաւոր Հայրը գիտէ, թէ այդ բոլոր բաները ձեզի պէտք են։ Բայց առաջ խնդրեցէք Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, ու այդ բոլոր բաներն ալ ձեզի պիտի տրուին։ Ուստի վաղուան համար հոգ մի ընէք, վասն զի վաղուան օրը իրեն համար հոգ պիտի ընէ։ Հերիք է օրուան իր նեղութիւնը»։ Երկրորդ հարցումը. «Տէր Յիսուս, հոգդ չէ՞ որ լոյս, ելեկտրականութիւն չունինք, մնացեր ենք մութին մէջ»։ Տէր Յիսուս կը պատասխանէ. «Ես եմ աշխարհի լոյսը։ Ան որ իմ ետեւէս կու գայ, խաւարի մէջ պիտի չքալէ, հապա կենաց լոյսը պիտի ունենայ։ Քանի որ լոյսը ունիք, հաւատացէք այն լոյսին, որպէսզի լուսոյ որդիներ ըլլաք։ Մի վախնաք, մի մտահոգուիք, որքան որ խաւարը զօրաւոր ըլլայ, չի կրնար յաղթել այն լոյսին, որ ձեր մէջն է։ Լոյսը խաւարի մէջ կը լուսաւորէր ու խաւարը զանիկա չճանչցաւ։ Ճրագը չեն վառեր եւ դներ գրուանի տակ, հապա աշտանակի վրայ, որ լոյս տայ բոլոր տանը մէջ եղողներուն։ Մի մտահոգուիք, ստեղծագործութենէն ի վեր, երբ Աստուած լոյսը ստեղծեց, Աստուած լոյսը խաւարէն զատեց։ Ու մինչեւ օրս Աստուած արեւը կը ծագեցնէ թէ չարերուն եւ թէ բարիներուն վրայ։ Նաեւ վստահ եղէք, մէկը չի կրնար ցերեկուան լոյսը ծածկել ձեզմէ, ոչ ալ գիշերուան լուսնի լոյսը։ Ուրեմն պէտք չունիք մտահոգուելու, որովհետեւ դուք էք աշխարհի լոյսը։ Այնպէս թող լուսաւորուի ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը եւ փառաւորեն, որ Հայրը երկինքն է։ Լաւ, Տէր Յիսուս, հոգը չէ, կարծես Աստուած հեռացած է մեզմէ, մոռցած է մեզ։ Ամէն օր դժուարութեան մէջ ենք, ամէն օր հարցի մէջ ենք, տագնապներու մէջ ենք, տնտեսական հարցերու մէջ ենք։ Տէր Յիսուս, ի՞նչ պիտի ըլլայ մեր վիճակը։ Կարծես Աստուած հեռացած է, երես դարձուցած է, կարծես Աստուած ուրիշ տեղ կը նայի։ Տէր Յիսուս կը պատասխանէ. «Մի մտահոգուիք, իմ անունս Էմմանուէլ է, այսինքն՝ Աստուած ձեզի, մեզի, մեր բոլորին հետ։ Չմոռնաք, ես ու Հայրը մէկ ենք։ Ան որ զիս տեսաւ, Հայրը տեսաւ։ Եթէ մէկը զիս կը սիրէ, իմ խօսքս պիտի պահէ, ու իմ Հայրս զանիկա պիտի սիրէ, եւ անոր պիտի գանք ու անոր քով օթեւան պիտի ընենք»։ Դուք կը կարծէք, որ Աստուած հեռացած է ձեզմէ, բայց այդպէս չէ, որովհետեւ իր զաւակներն էք եւ իրմէ ծնած էք։ Շատ հաւանաբար դուք էք, որ հեռացած էք Աստուծմէ ու մոռցած էք զԱստուած։ Ուրեմն, վերադարձէք Աստուծոյ, ապաշխարեցէք, վասն զի երկնքի թագաւորութիւնը մօտ է։ Տէրը փնտռեցէք, որպէսզի ապրիք։ Ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղ բերէք։ Կոչ ըրէք, որ մարդիկ ապաշխարեն։ Եւ միշտ աղօթք ըրէք առանց ձանձրանալու։ Խնդրեցէք, եւ պիտի տրուի ձեզի։ Փնտռեցէք, եւ պիտի գտնէք։ Դուռը զարկէք, եւ պիտի բացուի ձեզի։ Եթէ դուք, որ չար էք, ձեր զաւակներուն աղէկ ընծաներ տալ գիտէք, որչափ աւելի ձեր Հայրը, որ երկինքն է, բարի բաներ պիտի տայ անոնց, որ իրմէ կը խնդրեն։ Միթէ կինը իր կաթնկեր մանուկը կրնա՞յ մոռնալ, այնպէս որ իր որովայնին ծննդեանը վրայ չի գթայ։ Թէեւ անոնք մոռնան, բայց Աստուած ձեզ պիտի չմոռնայ, որովհետեւ ինք ձեզ իր ձեռքերուն մէջ դրոշմեց։ Ուրեմն, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, Տէր Յիսուսի պատասխանները շատ յստակ են։ Մի գանգատիք, այլ վստահեցէք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, որպէսզի լեցուինք խաղաղութեամբ, ուրախութեամբ։ Եւ Տէր Յիսուս խօսքը կը վերջացնէ եւ իր խօսքը կ'ուղղէ ինծի, քեզի, մեր բոլորին եւ կ'ըսէ. «Ինչպէս Հայրս զիս սիրեց, ես ալ ձեզ սիրեցի։ Իմ սիրոյս մէջ հաստատ կեցէք։ Եթէ իմ պատուէրներս պահէք, իմ սիրոյս մէջ պիտի կենաք, ինչպէս ես իմ Հօրս պատուէրները պահեցի եւ անոր սիրոյն մէջ կեցեր եմ։ Այս բաները ձեզի խօսեցայ, որպէսզի իմ ուրախութիւնս ձեր մէջ մնայ ու ձեր ուրախութիւնը լման ըլլայ։ Ամէն»։ Թող Տէրը իր Սուրբ Հոգիով, խաղաղութեամբ, ուրախութեամբ արթուն, զգաստ, գիտակից պահէ մեզ իր փառքին համար։ Ամէն։ Եկէք միասնաբար մեր Տէրոջ սորվեցուցած աղօթքը, բոլորս միասին հաւատքով աղօթենք։ Զի քո է արքայութիւն, զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Եւ ինք խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր հոգին, մարմինն ու շունչը անարատ պահուին, մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը։ Ու հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը, Սուրբ Հոգւոյն հաղորդութիւնը, առաջնորդութիւնը, պաշտպանութիւնը, զօրութիւնը ձեր բոլորին, ձեր ընտանիքներուն, ձեր հարազատներուն հետ ըլլայ։ Գացէք խաղաղութեամբ, ամենակալն Աստուած, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, պահէ եւ պաշտպանէ ձեզ, հիմա եւ միշտ, յաւիտեանս։ Ամէն։